Hewe, usigaye uri umuganga wewe. Amahera aguze ibinini urabizi. Urazi vyavuye. Umviza je ndakubwira. Namye nakwiyamye mu vyanje we ntiwumva. Ushaka ndagukoza iki wewe? Mam dogo. Diana aragwaye. None ubagiye ko nari nabikubwiye ko yari mu gitondo. None uri umuganga? Uri umuganga? Oya, nari nibutse ikintu naho aho bari bagishize nayo nzatireka ndamuhe. Bwa turabasi ko yoba baragera atora akamitende. None jero ndakubaza. Iki kinini kugira ukimuhe urazi ingwara kivura iki? Hmm? Wasanga ari kinini kivura izindi ngwara ari nko kukironda ku gisebe ugaca umuhangwanwe. Agize ikibazo nubwo cocofa kigasanga nyina. Ntacyo je bimbwiye. He. Dia, Dia, nibiki? Oh Dia, Dia. Bakukubita, bakukubise, bakukubise. Mama yo. Bugiye kugukubita. Ni kwa ruvagu. Ego. Yo. Amashe nakuretse byinshi wabibonye hama wiganyira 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 jewe mfise ibintu byinshi aha honyene mfise ahantu henshi cyane nshobora kugurisha aha honyene shiri none wibaza ko ndahagurije bompa amahera angahe bompa amahera menshi za miliyoni rero sheri jewe ubu ndigenga ndigenga narakwibutsa ku musozi narakubwiye ico kimwene wacu cavyariye muhira nico cari kimbereye intambamyi canavyariye no muhira je ko nigeze no kuja ku mugabo nkaronka umufata nabi ariko yavyariye muhira mugabo ubu yaramvuye hamande niwe yarambereye intambamyi ubu ibintu bimeze neza rero sheri nukuri jewe ndafise amahera hose ni kuhagurisha ahubwo dukuzemo kugiye twibanira amahoro be naco uzombura narakubwiye je ntwara isi ntaco uzobura uranashe ukuntu watanguye vyonyene no gusa neza hera abazamuzi twaja gushopinga ejo ukuntu usigaye wakaka be nukuri kw'Imana ukuntu je ndiko ndaga imitahe kugira wewe ndagushaka imitahe kugira use neza nukuri kw'Imana nzica ubu si kirya kigabo ca mbere bantwaye nkaguma mpoze ubu nzoca ngwana nzogwana nkora amaraso izina ry'Imana sheri nibakuntwara sheri muga sheri nukuri kw'Imana nawe ntuzumvire kumpemukira raba ngo ndiko ndagurisha amaparasera y'umuryango rero niwangirira nawe be umenye ko uzoba untaye mu kaga mu nkankarateta abantu birirwa barantwenga be nukuri sivyo Sheri, ntugire ikibazo canje. Be, wa no kwitesha umuntu angira neza nkuko vraiment. Nukuri sheri, raba ingene mberewe. Aho sinde kubera wewe. Sivyo? Nanje be, nta kintu na kimwe nokora kizigira kikubabaza nukuri. Nta na kimwe. Ndi ngaha mpambane kwishoka gusa ndaguha urukundo, ndakubebeze, ndaguha amata, urumva ndakugire neza kuko nawe uranyitangira cane. Sheri, bazisha vya bishambara nahora nambara iki bazi ko abakobwa n'abakunda abantu bafise amafaranga ibaze sha nawe ufise amafaranga ugaca unkunda sheri nukuri nanatangaye cane ufise urukundo rurenze. Kananje ndabikunda. Iciza wakunze ugukunda. Kandi chéri, ni ukuri warakoze ikintu kizima kuba warakuyeho rujya rugore ngo gwene wanyu. Sha, urangaragariza urukundo pe. Nzoguha urukundo hamwe no kugutwara rugutwara. Erega chéri, ntacyo ntazogukorera. Be nzoyemera ngurishe n'ico mfise cose kugira ubeho wishimye. Kandi ivyo bifate nka nkamabe, nukuri ibi ndabikora kubera urukundo ndagukunda. Woba nagukunda ntavyo nokora, chéri. Nukuri gusa be ndafise ubwoba. Bwiki? Abo murahinduka. Gusa chéri, nizere ko utari muri barya bazompinduka. Chéri, je naritahuye. Je naritahuye. Iyo wankuye ni kure, nta mpamvu yo kwikura amata mu kanwa. No. Chéri, ndakwishimiye cyane. Nta, ndakwishimiye rwose. Sibyo? Nzogukunda, nagukunde, nagukunde gushika yaho uvuga ati none umuntu bamundogeye ko cane. Chéri, ubu bivuga bikuye ku mutima? Be, je burya nawe urantangaza. Kubera ko umunyikeka, unyikeka, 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 unyikeka. Kubera ko utabona ko ndagukunda, chéri. Erega be, ibyo ntivyobura, urashobora kugira urukundo rw'ibishobisho. No. Be kubera urya mugabo wa mbere yambwiza ibintu bibi nyene, urumva basi cyangwa umana ubwoba. Mbabarira, sinzosubira. Ahubwo chéri, twigire unyereke wa mukomisiyoneri wambwira ko ufise kugira aze turye ngaha tugakure mwako kwanza. Uvyumva gute? C'est bon. Mbe ducahe? Turyoherwe, chouchou. Twiryohererwe, no ku magara yacu tugiye kwiryohererwa. Wow. N'ubundi sérieux. Ararasiba dukunda. Sawa mabuja. Jerome ni hafi. Urinde wo murondera? Jewe ndo mugenzi wiwe yari yavashinze kumuhitana tugende kuraba akabumbu. Eh, kumbe ni umwiriza wa marigara w'ububumbu? Oya, uno munsi hari Clasico, niyo mpamvu yari yambwiye ngo nze kumuhitana ngiye kukaraba. Clasico ni igiki naco? Ni urukino ruhuza Real na Barca. Hewe, umviza ndakubwira, nejo ntuzosubire kuzana ubwo buguru bwawe ngo uje guhitana Jerome muje mu mipira. Wavyumvise? Kumbe indero yose adafise ngaha ni wowe umwigisha indero mbi, eh? Ya. Ni umwigisha indero nke. Oya, no kuri yari yambwiye ahubwo ngo ndamuhitane ngiye. Turabibiri, mbega ibi ni biki? Uri umusazi canke? Wana ibintu mwinyigishiriza umwana, ubutandero bwose afise bwose abukura kuri mwebwe. Umvize ndakubwira, wa muhungu we, ribi rya mbere n'irya nyuma subira kukubona uje ngaha ngo uje gutora Jerome. Wavyumvise? Wavyumvise? Yego. Jerome ntakwiye kuva ku mbuga ngo ariko aragenda akora imipira. Ariko mabuja, nawe wari ukwiye kumuha ubwigenge nk'umwana w'umuhungu. Rega urya n'umwana w'umuhungu kandi arakuze. Biciye kuki? Biciye kuki kari ingeso mbi mwigira hariya? Ejo ndoza numva bajya kumbwira ngo yivye ibi, ngo yateye amada. Jerome si umwana wo mu barabara. Ubwo nturi umusuma wewe? Raba ibihuzu wambaye, wiyambika impuzu zatabaguritse. Ya, jewe ndi umusitari, ntubone ngo nambaye impuzu zitabaguritse. Je ndi umusitari, ndaririmba. Wewe? Ye, ndafise n'indirimbo yiwanje. Urimba indirimbo imeze gute? Jewe mbere n'indirimbo je bakiriku bande bariya turakorana. Ndagucishize mayange honyene wumve. Ni wewe uri ingwara z'umutima. Nako n'akantu nagucishije. Je ndi umusitari, ntabwo ndi umusuma. None wowe uri ingwara y'umutima w'abantu? Oya, navuze ati ni wewe uri ingwara z'umutima. Hamwe ndakubuze baby, je numva no sara. Mvira mu rugo, ivyo n'ibindi bintu uririmba wewe. Mvira mu rugo. Nawe urafatana nabi. Ngo ingwara z'imitima. Je ndi ingwara z'imitima yawe? Va mu maso. Sinzosubira kubona uza utera akajagari ngaha mu rugo rwanjye. Urabona rero nakubwiye yaka banza ufate uku, fata uku nkure urabe. Fasha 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 ukureyo. Ni kwanje? Ni wawe. Oya. Aka ni akantu ndakuzaniye, agashimwe. Byose ni hehe? Hariya. Harise. Kwarise. Imana iguhezagire mu byo twayaze, ntitwayaze amasigara cicaro kwe. Bose nakubwiye we nzoguhorera ibyo umaze kurya byonyine. Raba n'umukono watanguye kuza, urabona wewe. Habibona usigaye usa neza gute. Ubu impuzu cankura ejo canabwiye ati nabungurira iyindi, acangurira ubu yanguriye na costume. Aca sha we nabwiye nzoguhorera ubwoho hamwe ahubwo azonagwara n'umutima nizo yambaye azirya. Wewe ndamubebeza I love you bebe, toteme bebe, ndagukunda bebe, kwagaranyo hewe ntacyo ntazokora. Uri seriye nabibonye kandi biranezereye cyane. Ndikeka yuko yoba aguma ariko aranakwirikiye umugabo wanjye, ndavyikeka cyane kuko umugabo uko yahora kera tuyaga tugahuza, ubu ntituriko turahuza neza. Wewe nkorera iyo diri, ivyiwe vyose ubirye bihere aje mwibarabara. Misi yose iyo duhuye aranyishima ko ngo yararose agasore keza, ngo yarampebe urya mutama, ngo ningumane hewe akangirira ivyo bintu. Nawe ntazi yuko idiri tuyizinanyemo, nawe uri musaza wanjye nini kirofa nta n'ubwenge nawe ubirafise. Urya nzomukina ku muvyimba umunsi yagiye mwibarabara, niho nzomubwira ati hewe idiri yawe yose narinda yirimo. Asha je ndamurindiye kabisa. Umugwaza umutima, umugwaza umutima hamwe azoba umusazi yikorera ivyatsi, hamwe nciyeko nzokubita agatwengo nkavuga tego te tiyabone niwe wayiteye. Urabona rero ndakwereke hajya yibaza ngo ndi kirofa ngo nsingira ubwenge. Jewe urabona ko noza gukunda igishugamami jewe ho urukobwa rwavyariye iwabo rwatawe igisubiramo hira jewe ho hewe jenzo wandanye urukundo na Ines rujya a werekana kwereke icambere ca kizinga c'umuceri cariya mu mwonga twabanje kugitatura turakirya neza. Rero naje cane mujana mu maraha wanakunda akantu umenga kakabishobisho kagasanisani. Yego. Tuca tugenda kuyarya muri gera y'ibirori ye ndomboro ya soro, kumbe ntamenye yuko idiri ndahiriko n'ahandi hose azohajya amasigara atanaka kamwe afise. Ahubwo rero ariko arandondera reka ce nta sivyo ambwiye ibyo ashaka kumbwira. Ikindi naco rero wewe ejo zokujana mu kabari keza bwa Primus wari unywa wenywesha Primus iki ibagira nukunywa inzoga z'injabuka amahenekeni wige kuzinwa tugiye kogorora wige kunywa amahenekeni amaharte nyine za nzoga zizimbye tubanze tunywa amaraso yiwe tumuce ku mazi. Ya tumuce ku mazi. Yirirwa arandatira ngo turya tupfubyi ngo zirya mihimbiri ngo kirya kigore ngo gipfiriye mu nzu ngo ibiki ngo kitabona kitagirane. Burya rero reka nanje ndakwereke baca umugani ngute mugwiwe bamutiza umuhoro hewe nanje umuhoro ndawumutiza ahatima gusa atime turye twirire dutagate hewe naje nzovyibuha. Ahubwo reka nihute ngende. Murakoze cyane. Ntambure mama ngo aca ahagarikiza ngaho ubwo mbandanye reka nyaruke. Ego umuheke yikwiye. Reka nyaruke. Sawa. We sawa. Ego. Ewe, usigaye uri umuganga wewe. Amahera aguze ibinini urabizi. Bazo vyavuye. Uviza je ndakubwira. Namye nakwiyamye mu vyanje we ntiwumva. Ushaka ndagukoza iki wewe? Mamdogo, Diane aragwaye. None ubagiye ko nari nabikubwiye ko yari mu gitondo. None uri umuganga? Uri umuganga? Oya, nari nibutse ikintu naho aho wari wagishize nayo nzatireka ndamuhe. Bwatura basiko ko yoba baragera atora akamitende. None jero ndakubaza. Iki kinini kugira ukimwe urazi ingwara kivura iki? Wasanga ari kinini kivura izindi ngwara ari nko kukironda ku gisebe ugaca umuhangwanwe. Agize ikibazo nubwo cocofa kigasanga nyina. Ntacyo je bimbwiye. He.